Punto nos dilanti ta e preocupacion di nos miembronan di 12.6%. Gobierno ta dilanti cu tur cos ta nan ta espera di Hulanda y nos a puntra si nan por baha e por ciento tambe di e loke nan kita for di salario di e trahadornan cu ta e preocupacion cu e trahadornan tin prome punto den tur reunion nan ta puntra eseinan. Gobierno tin un idea pa baha e 12.6 ki na mitad. Aña 22 y aña 23 kite 24 completo y tambe nos a puntr'e con ta para cu e salario di ambtenarnan mirando cu Hulanda ta poniendo cuchu na garganta di gobierno cu no tin placa den Rijksministerraad pa e temponan aki con e ambtenar su salario ta. Minister a bisa nos cu e salario di ambtenar ta coriendo bon te ainda y por ehempel e e bashi premio cu ambtenar tin cu haya januari nan ta haye tambe. Kua par ku puntonan ku Simba mes tin preokupá p'e? Ta tin diferente puntonan tambe ku boso a yega trese padilanti den pasado, na formador tambe, mirando ku ya kaba tin luna pasando, kon kon e puntonan aki awor atendí awe tambe den e reunion ku Minister Chong? Wak e tabata presente tambe. Un bon pregunta. Nos ta pidi e Minister President pa honra nos tin petishon di gobièrnu anterior kaba nos ta pidi e tempu e Minister Andin Bikker pa honra e 53 bombero ku a baha ku e penshon desde aña 2009 te 2021. Nos ta spera ku esei a wòrdu hasi. Tur biaha ku nos ta trese dilanti esei a wòrdu honrá. Esei nan ta bai hasi. Te ainda no a sosodé. Tin koleganan ku a fayesé. Nos diskulpa pa esei i forsa na e famianan. I nos ta trese e preokupashon di mas grandi ku nos tin ta den kuerpo di bombero ta ku sistema di promoshon ta pega malamente den e kuerpo. Mirando ku tin añas pa añas tin koleganan por ehèmpel nos a por a wak riba e Facebook di Simba. Nos a pone un ayera ku tin kolega tin sinku aña no haya promoshon, papelnan bai bin pèrdè, nos tin un grupo grandi, nos a pone pidi prome minister pa por fabor papia ku señora Omaira Lares pa wak kon e por yuda nos, nos no tin problema ku nan, sigur sigur ku no, pero wak kon nan por spiti òp e ora ku mester por sinta pa e konnan ki por kana, pasobra si nan no sinta niun di e promoshonnan ki por kana bai ministerat nada pasobra e kaminda di kana ta hopi largu prome ke yega na gobernador, anto trahadornan ta wara atrobe wara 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 anto. E desgusto ta hopi grandi den kuerpo di bombero, esei mi bisa. Satisfecho ku e maneho ku tin e team ku ta maneha e brandweer aktualmente? Tin algun diferensia di opinion kisas di parti sindikato Simba? Kon esaki tambe ta bayendo? Tin algun desaroyo riba esaki? No wak, den prinsipio manera boso nan sa, semper nos ta bisa gobièrnu ku nos ta kontra di un matchment team. Mirando ku tin hopi dienstnan ku tin management team, manera a yega bisa señor Andin Bikker, tin un departamento ku tin management team, tres kuater sindikato, pa mi mester manera Ritz-Carlton. Pero ya, management team mester a bin pa konosí kaba pa loke boso sa. I nos a bisa gobièrnu ku mester buska ofisiernan awoki pa loke nan mester i un komandant pa e lugar i wòrdu manera manera debe ser. Pasobra management team ta hasi nan máksimo esfuerso. Den nòmber di e miembronan mi ta gradisí nan si, pasobra no ta fásil. Pa maneha un dienst ku bo mester un komandant na dje i ofisiernan sin un bedrijfvoering men e dienst ta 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 bai ta ta bai dilanti masha poko poko mes masha limitá mes. Bevorderingnan pegá kon asina tambe ta algo ku boso a atendé ku ta mas sigui tende varios sindikato ta ekspresá ku ta keda pegá na DRH. Awor ku nan a dra nos no tin nada pegá tur kos ta un komishon di kustin ta na kuerpo di bombero pa nan por kana nan kaminda di ministerat bai gobernador pero si nan no sinta e no ta kana esei ta nos preokupashon no mirando ku di hopi aña ku e komishon aki no a sinta. E lokual ta e ekiponan ku ta pegá ainda ya kaba tin klaridat riba esaki mirando situashon finansiero ai ke haña oido tambe di e minister di hustisia pa esakinan. E manera ku boso sa nos ta tin un komishon ku a bai Merka nos a logra pèrdè dos outo. A logra sera uno, un auto basta grandi, esaki ta biniendo prome ku 28 di december aña aki, por ta e por bini e luna aki ainda. Nos ta bezig ku Minister di Hustisia pa kumpra dos auto spuit pa brandweer, di januari segun mi esainan lo bai na vigor. Uniform, bluspak, helm, handschoen pa e trahadornan, lars, esei, te awor ki nos ta bezig kuné.